Okay. Það er flott þér. Það sem ég ætla að gera núna í þessu tíma, ég lagi taka grímuna. Það sem ég ætla að gera fyrir þessu tíma er að fara að tala um þessa rafeindaskipan. Það er tvennt sem við erum með, sem ég er með núna í kafla, það verður kafli 6-9 væntanlega sem við komin í núna. Þetta er reitaskipan og rafeindaskipan. Venjulega er við beðin það að ef að þið eru með efni eins og til dæmis segjum kolefni sem er númer 6 í lotukerfinu, að þá er rafeindaskipanin, það er að segja hérna við með 1, 2, 3, 4 og þetta hérna voru þá S-svigrúm, hérna koma D-svigrúm, með eitthvað náður lítið D hérna. Hérna eru við með P og svo verður þetta hérna neðst niðri eru þessi F-svigrúm. Og það komast alltaf 2 rafeindir inn á hvert S-svigrúm, 10 inn á hvert D-svigrúm, inn á hvert P-svigrúm koma 6 og síðan 14 inn á F-svigrúmin. En ég ætla að byrja á því að teikna þessa mynd sem ég gerði einhvern tíma, þar sem þið eru með, hérna er kjarni og svo erum við með orku. Og þetta er í rauninni fjarlægt frá kjarna, að við getum sagt að orka vex hérna upp. Og svo vorum við að tala hérna að þessi svigrúm eru táknað sem kassa. Það sem að komast 2 rafeindir rauninni í hvern kassa. Þannig að þegar við vorum að tala hérna S-svigrúm, þá var það svona kúlar. P-svigrúmin, þá voru við með þessa hérna átturlögun hérna og það voru 3 svoleiðis og það komu síðan alltaf 2 rafeindir í hvert svigrúm, hver sem lögun þessi er. Hvert svigrúm komast 2 rafeindir. Hérna í staðinn fyrir að teikna hérna kúlu fyrir einn S-svigrúm, þá teiknum við bara svona þá kassa eða reit í staðinn. Síðan komu hérna 2 P. Og núna, þegar við erum komin yfir í hérna atóm, þar sem eru rafeindir kring, þá verður lögunin, verður svona orkubreyting, þannig að þetta eru 2S, þetta er 2P, svo er þetta 2P, já. Þannig að hérna, við getum sagt að hérna er hérna 1S, getur sett helium sem er hérna megin, að það fylgir því. Þannig að hérna væri við með 1S, hérna kemur síðan 2S og svo getur þessi hérna svigrúm 2P og síðan kemur hérna 3S, 3P. Og þegar við komum hérna upp í hérna 3S, svo hérna kemur þá 3P, síðan kom hérna svolítið vel ofar 3D, sem er vissulega með meginskaptatöluna 3. Þetta verður 3D, en hins vegar kemur 4S-svigrúmið, það kemur hins vegar bara orkulægra hérna inn. Þannig að hérna myndum við vera með 4S. Og það er hérna, þá getum við sagt hérna, hérna eru 4S, þetta hérna svigrúm, síðan gefur 3D á eftir og síðan aftur 4P. Svo væri þá, hvað ég var að segja, þetta getur þá verið 4P hérna. Þannig að eins og mótukerfið 1S, 2S, 2P, 3S, 3P, 4S, 3D, 4P og svo framvegis. Þetta tekur maður og þegar við erum að tala um þessa reitaskipan, þá tekið þetta hérna allt og raða því bara í röð. Það ég byrja hér, síðan þessi kassi, síðan þessi
Og þá erum við að tala að þið eru með eignas. Þetta svona það sem að hérna, hér kemur 3S, 3P, 4S og síðan kom hérna 3D, 1, 2, 3, 4, 3D og svo framvegis. Og fyrir þetta hérna gildir líka, ef ég með eitthvað rafeindir hérna inni, að þá erum við líka farin að tala rafeindaskipanina sem var eitthvað svona, ef að veitaskipans eru svona kassar sem er að fylla rafeindir inn í, þá rafeindaskipan, það fyrir táknum þetta hérna, þess að 1S og það komast 2 rafeindir inn í það, þá segjum við 1S2, segjum við 2S og það komast 2 rafeindir inn í það líka, 2S2, segjum við 2P, 6 rafeindir komast inn í það, jafnmargar og reytindir hérna, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Þannig að hérna myndum við vera með 2P6 og svo kemur 3S2 og þannig getur maður lesið lotukerfið eins og bók. S, alltaf 2 rafeindir, hérna líka, segjum við 2P, 6 rafeindir, 3S, 2 rafeindir, 4S, 6 rafeindir, hérna 3P, 4S2 og síðan kemur 3D. Þetta eitthvað sem við verðum bara að muna. Að ef við erum með 4, 5, 6 að D-surum eru alltaf 1 tölulega. 4S, 3D, 5S, 4D. Þannig að þetta eitthvað sem maður þarf bara að muna. Og svo líka þegar við komum við niður í F-surumin, þá fara þau líka. Þau eru bara 4F og 5F og koma í rauninni alltaf 1 fyrir neðan D. Ef við tökum dæmi þar núna eða frá 50 dæmi. Hérna 4D. Sko hérna já, ef ég væri komin sem sagt væri með epli, þar sem ég væri til dæmis með, segjum ég væri með kopar hérna, ég er með 29 rótendir og þá myndi ég segja kopar 29. Ef ég er með 29 rótendir þá er ég líka með 29 rafeindir sem ég þarf að koma fyrir. Og reglan er svo, þegar maður er með hérna rafeindir, að maður þarf að reglan er svo að maður setur þau alltaf inn eða raða rafeindirum sem þau þurfa að koma fyrir í kringum hérna kjarnan, að þau þurfa að raða því þannig að þau byrjið á suðumóðunum sem er næst kjarnan, sem er orkulægst. Það er þetta grunn ástand. Og svo eru þær sýndar sem svona hérna örvar upp og ör niður að það komast 2 rafeindir á hvert suðumóð. En þær hafa gagnstæðar stöðu og ég ætla svo að taka reglurnar það. En bara með það, ef ég er að setja hérna inn, þetta eru þá næstu 2, hérna 6, sér kemur hérna 1, 2, 3, það er eftir hvernig að raða inn í þetta. Það fyrst stöð, það er ein regla það sem heitir Hundsregla. Síðan kemur hérna 4S, þannig að núna er ég komin hérna í 4S. Og núna er ég með 9 rafeindir sem að þarf að komast yfir í hérna að kopar. Þannig að hérna myndi það þá vera 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hérna myndum við vera með fyrir kopar, þá væri þið með 1S2, það er 2 rafeindir sem komast þar, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2 og þannig er ég bara alltaf að tala bara um þessar fyrstu 2 rafeindir. Þær fara hér, næstu 2 hér og síðan hérna yfir eins og að lesa bók, þess að ég er alltaf að segja 4P6, 3P6 og við komum hérna niður í 4S og það komast 2 þar. Síðan kemur bara 3D en af því að við erum bara með 9 rafeindir, þó að komast 10 rafeindir í þetta sögum, þá erum við bara með 9, að þá myndum við að setja 9 hérna.
Og þetta maður getur alltaf fundið þegar þið fáið þetta hérna gefis, fjöldi rafeinda, og myndið þurfa að vita hvaða efni það það væri allavega alltaf að leggja saman þessar appelsínugulu uppskriftina. En það ekkert annað heldur en 2 + 2 + 6 + 2 + 6 + 2 + 9 sem ætti náttúrulega að vera 29, samkvæmt þessu hérna. En venjulega bara nóg að horfa hérna í lotukerfið og segja bara og finna út þar. Og það eru bara 9 rafeindir sem þurfa að komast hérna inn. Og þetta myndi maður sýna í reikniskipanina, þá myndi það líta út svona. S og svo 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og þá kemur að því að lokum sem alltaf spurt í framtíðinni, þá eru margar staka rafeindir eða óparaðar rafeindir og þá það 1 í þessu tilfelli, þessar það paraðar. En ég ætla þetta en reglan þessi, eða þessar reglur sem að við erum með fyrir að raða rafeindum inn röðun rafeinda á svigrúm. Regla 1 væri sú að rafeindir á grunnástandi sem við erum alltaf að tala þó að fyrst fyrir að tala rafeindir sem örfast að fara aftur til baka. En á grunnástandi fara rafeindir alltaf í það svigrúm sem næst kjarni sem laust, þess að orkulegsta svigrúmið. Það væri rafeindir fara alltaf inn á orkulegsta svigrúm. Allt fína. Sem hefur pláss, það náttúrulega að vera pláss til staðar fyrir að það. Og ég geti sagt reglur röðun rafeinda svigrúm og við getum sagt á grunnástandi. Því að það þá ekki það sem að geisla á eitthvað ljós og rafeindir að fara eitthvað á einhverju önnur stöðum. Bara atóm á grunnástandi. Svo það sem við alltaf að hugsa. Þetta var regla númer 1 og þess vegna byrja maður alltaf að setja fyrstu rafeindirnar hér, síðan koma næstu. Svo var önnur reglan sú og þetta kallað einsetulögmál Paulis. Einfaldlega það komast 2 rafeindir á hvert svigrúm og þær hafa gagnstæða spun. Eingöngu 2 rafeindir gagnstæðan þetta næst það svona alveg á markaðið. Aðeins bara færa þetta örlítið og jafnvel pínulítið svona. Ekkert að gerast. Núna erum við alltaf að fá toppinn. Þetta var gagnstæðan spuna og þetta sýnum við venjulega sem eins og ég sýni rafeindirnar þarna, að hver rafeind þá táknuð með svona lítilli ör og þetta getum við sagt að sé spuni réttsælis og rangsælis og þetta bætist við spuni rafeinda sýndur með 4. skammtatölunni sem MS. Fjórðu skammtatölunni MS
og hún hefur bara tvö gildi sem plúshálfur og mínusálfur. Þessi plúshálfur myndi þá standa fyrir réttsælisspuna og svo rángsælis. Þannig að þær myndi alltaf vera með alltaf svona hvora móti annarri. Og svona ástæðan fyrir þessu að hver rafeind þarf að vera með sína skammtatölu, bara sitt mengi þar sem að við erum með þessar skammtatölur, þar sem að við erum með, hvað ég að segja, skammtatalna, að þá getum við verið með, ef við værum með mengi þar sem við erum með M, L, ML og svo þetta MS. Að það við getum sagt að hver rafeind hefur sem ólíka skammtatölu. Ég ætla að setja það neðst. Hver rafeind, sem þetta komin inn á svona svigrúm, hefur sitt svona, hvað segir við, einstaka skammtatölumengi. Og væri við þá með þetta mengi, þar sem að þessar þrjár fyrstu skammtatölur, þetta bara skammtatala svigrúmsins. En þetta náttúrulega spuna skammtatala. Sem bara fyrir rafeind. Og þessi Pauli kom með það að það væri ekki möguleiki fyrir neina rafeind að hafa sömu skammtatölu sem að raðast í kringum atóm. Þannig ef við erum með, ef við tökum bara dæmum helium, sem þetta aðeins fyrir, ef við erum með helium sem með tvær rafeindir, og þá myndum við segja að fyrir helium sem með tvær rafeindir og tvær óbeindir að þá erum við með tvær rafeindir, önnur hefur skammtatöluna og þá það að N sama sem 1, L sama sem 0, það var sem fyrir S L alltaf sama sem 0, ML væri sama sem 0 líka, það fyrir S-sjörum, það eru bara með 1 sjörum, sem hefur svo ML 0, og síðan væri við þá með plúshálfur, væri þá spuni annarra rafeindarinnar. Hin rafeindir á sama svigrúmi væri með 1, 0, 0, þetta sama svigrúm, eini munurinn sá að skammtatalið sem mínusálfur. Og þannig myndi að vera allar rafeindir sem að raðast í kring eða inn á svigrúm í kringum kjarna, þær hafa sitt sérstaka mengi og hvert svigrúm hefur náttúrulega sitt líka sem þá bara þessar fyrstu 3 tölur. En þetta var þá þetta númer 2, lögmálið, einsetulögmál Paulis. Í þriðja lagi erum við með Hundsreglu. Nú þurfum við bara að taka þetta út núna. Ég skal setja þetta mengi samt sem áður. En við vorum með N, L, ML, MS, að þetta svo skammtatölu mengi. Við sjá hversu færtan aðeins. Það svo hingað. Að ef við erum með þetta þriðju regluna, það lögmál Hunds og innan sviga setjum strætóreglan af því að þegar rafeindir að raðast inn á svigrúm, svo p-svigrúm, þá raðast þær eins og þegar maður gerir strætó,
að það þannig að þú ferðir í strætó eins og ég þurfti að gera í morgun því bíllinn var fastur, að þá fór ég ekki og settist á einu manneski sem var í strætó, bara við hliðina á henni, sem ég hefði ekki þekkt. Heldur myndi ég alltaf setjast í sæti einhvers staðar annars staðar. Og það þannig þegar strætó fyllir svo lengi sem fólk þekkist ekki. Þú ferð ekki og sest við hliðina á neinu fyrir en öll sætin eru búin, eða allar sætaraðirnar. Og þá fer maður að para en setjast við hliðina á einhverjum. Og það að sama með rafeindirnar, þegar þær raðast inn á segjum maður, svona margfeldssvigum eins og P og D, þá raðast þær alltaf þannig að það að fyrsta eru það stakar, það raðast inn þannig og allar við sama spuna á grunnástandi, það kemur orkulega best út og síðan parast þær. Þetta ágætt að muna bara sem þessa strætóreglu. Þegar rafeindir raðast inn á svona jafn svigrum með sömu orku, segir bara til dæmis 2P og þá ætla ég að gera teikna reitaskipanina fyrir það. Og fara þær fyrst sem sagt stakar inn og með sama spuna, það þá á grunnástandi. Það þá orkulega hagkvæmast áður þær fara að parast. Þannig að getum við sagt ef við erum 3 rafeindir sem að fara inn á þetta P-svigrum, að þá myndi það líta út, gera þetta ráð fyrir þessi kassa sem allir jafn stórir, að þá myndi við setja svona inn. Það alltaf upp fyrst? Nei, það má líka gera, það alveg rétt, að það má líka gera að allar örvendar eru niður. Að í rauninni þess að þær eru bara með svo sittborðan spuna, í rauninni ekki þannig að annars bara réttsælis og hitt ráksælis og réttsælis sér á undan. Við getum líka gert þetta svona. Þetta væri alveg jafn rétt. Og þá hinurinn, hægra megin? Já, nákvæmlega. Eða þú getur, maður gæti gert þetta eða svona. Ég bara, eflaust myndi maður gera það svona bara. Og svo myndi maður setja hina á eftir. Ef við erum með segjum 4 rafeindir inn, þá myndum við vera með þá væri komin 1 pöruð. Maður myndi raða því svona og svona. Þetta köllum við paraða rafeindir. Þetta hins vegar þessi rafeind ópöruð. Eða stök rafeind. Í dæmum sem að þið fáið á prófum og þá sérstaklega kannski vorprófum, þá alltaf spurningin þessi. Þið fáið eitthvað eitt efni í notukenningu, til dæmis kopar, og eigið að gera þetta rafeindaskipan sem að væri þá þetta. Og þið þurfum ekki að vera með einhvern annan lit fyrir rafeindar, ég bara gerir þetta til að velja að sýna það. Rafeindaskipan beðið og reitaskipan. Og þá síðan spurt að lokum, hvað eru margar óparaðar rafeindir? Og þá myndið þið vera með ef það litið svona út í loki, þá það 3 óparaðar, þetta eru 2 óparaðar rafeindir. Þannig þá verið að tala hvað eru margar rafeindir sem ekki parast. Þetta nefnilega svolítið merkileg, þessar ópöruðu rafeindir eru rafeindir sem taka sig að þátt í efnahvörfum yfirleitt. Eins og þegar við erum með súrefni, ef við tekjum rafeindaskipan fyrir súrefni, þetta voru þessar 3 reglur, það einhvern veginn.
En ef við tekum rafeindaskipan fyrir súrefni, sem dæmi, og súrefni númer 8 í notukerfinu, það 8 róteindir og þar af leiðandi 8 rafeindir. Svo sest notukerfið. Að myndi það vera með 2 rafeindir sem fara hingað, 2 og svo 1, 2, 3, 4 hér. Að þetta myndi vera með fyrir reitaskipan 1S, 2S og 2P, það þarf ekki fleiri svigrúm til. Og þá fara fyrstu 2 hérna, sem gefur okkur þá líka rafeindaskipanina, 1S2, 2 2S, 2S2, og svo eru þau með 4 rafeindir sem þá 1, 2, 3, 4. Þannig að það væri 2P4. Þessi óperu rafeindir, það svona hússtandi þá, eða bara ein? Nei, það eru bara stakar en vilja gjarnan parast. Eða það eru þær sem að, eins og fyrir súrefni, þegar sem myndar alltaf þetta hérna O, til dæmis hvarfast í vatn, það myndar alltaf 2 efnatengi í súrefni, að það tekur sér ef við værum með 2 vetni, og vetni hérna, sjá, ef við erum með vetni, þá það bara með þessa hérna rafeindaskipan, eða þessa reitaskipan, 1S, að það, við getum bara að teikna það svona niður. Að það sem gerist að þessar rafeindir koma og parast við þessa hérna. Þannig að þess vegna getur að því að það vantar 2 rafeindir upp á í rauninni að fylla svigrúm, það í rauninni bara sama áttaregla. Það bara bæta það tilbúið að taka við 2 rafeindum og það þá formi rafeindarinnar frá vetninu. Þannig að maður gæti sagt hérna ef við varum komið vatn, þó að við séum þurfum ekki á ágjörð þegar við séum að fara svo út í það. En þá getum við verið með það að til séum 2 vetnisatóm sem væri hérna þá 1S og 1S í báðum tilfellum hér, að þá væri við komið með þetta efnatengi hér, þetta samgilda tengi sem að gefur okkur vatn. Þannig að við getum sagt að stakar rafeindir eru mjög mikilvægar upp á efnafræði. En það gefur okkur kost á því að leiðrétta fjölda rafeinda upp á 8 regluna og svo alltaf mikla efnatengi. Stókir leiksins hægri á orðinu, það ekki svona ekki myndir eðaloftinu? Jú, og þær eru bara með full rafeindasvigrúm og þau hafa engan á neynunni. Þær mynda engin efnatengi því það allt fullt þar. Þannig að og þetta þá þessi regla með... Og það ekki hvað þú veist, eins og það kliðin á lengst rýminni? Hérna? Já, hálfgerðandi. Þeir hafa 1 og síðan 2 og 3. 2, 3, alveg hálfgerð. Og síðan mínus 1. Já, svo hinn bara tilbúin að gefa frá sér rafeindir og mynda jónefni í rauninni. Það losa sig við til að uppfylla 8 regluna. Nákvæmlega. En þetta eru reglurnar sem maður fer eftir og svo bara lokum, síðan náttúrulega kemur við dæmablað og það eru náttúrulega einhverjar nokkrar undantekningar sem þarf að læra sig, það náttúrulega ekki í þessu tíma. En ef við tökum, ef ég myndi taka dæmi segjum hérna 1, 2, 3, 4, 5, segjum bara teknetíum hérna, TC, 43. Hérna myndi þið vera með, við setjum þetta teknabústu. Svona. TC. Hérna þurfum við að koma inn, 43 rafeindum. Og kosturinn reitarsá, þegar við erum með þessa bæði reitaskipan og rafeindaskipan, að venjulega, ef við erum með efni sem hérna, sem ég núna að skoða, venjulega getið þið bara tekið hérna eðalgastegundina undan og sagt bara að allar rafeindirnar hingað til eru inn í þessu. Þannig að 1S2, 2S2, 2P6, 3S2, 3P6, 4S2, 3D10, 4P6,
maður getur táknað það bara með krypton. Þetta rafeindaskipan þess. En ég ætla að gera fyrst hérna, að gera þetta hérna svona, segja hérna, taka þetta bara allt. En það gerir maður hérna alla jafna ekki síðan. Það var 1s, 2s, 2p, 3s. Svo kemur hérna 4s. 3d. Annars þarf ég aðeins að fæla hérna þetta til. Já, maður gæti gert það, en einhvern, sko, það þetta hérna 3d, maður sjá. Já, maður gæti það, svo kemur hérna 4p, 5s og að lokum var ég hérna með 4d, sem kemur þá hérna, 1, 2, 3, 4d. Þegar ég ger þessa rafeindaskipan, þá skulum þið endilega muna eftir að setja þetta hérna undir líka, að skrifa svigrúmin sem að þið eruð með. Þetta hérna þá myndi þið finna þetta inn, þessar 47 rafeindir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43. Svona, þannig að þetta þá komið og hérna eru þið bara með 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 4s2, 3d10, 4p6, 5s2, 4d, 1, 2, 3, 4, 5. Þið eru þá með 5 rafeindir hérna á d-svigrúmi. Það eru 5 stakar rafeindir. Það hérna, af því þessar hérna eru allar stakar. En þið megið skrifa þetta sem argon. Og síðan væri alveg nóg að því að argon í rauninni, rafeindaskipan argons þessi hérna. Þetta hérna argon hér. Þannig að það nóg að taka bara það sem umfram, en það myndi þið aldrei nenna því að vera að teikna þetta allt upp. Þetta það mikil vinnu, þið fáið fleiri en 1 atóm á prófi. Og þá myndið þið þá bara skrifa hérna 5s, 4d og sýna sér hvernig rafeindir það raðast inn. Taka fram að það sé 5 stakar. Eða það er líka talað óparaðar. Og rafeindaskipanin fyrir þetta væri 5s2, 4d, 5. Þetta væri rafeindaskipanin sem við þyrftum að skrifa. En alltaf eðalgastegundin í línunni fyrir ofan. Þið getur notað og síðan bara takið það sem umfram það. Hörðu, þá slekk ég á upptökunni. Svo hér. Svo bara takk fyrir tíma.